Untuk hunting hari ini saya berada di Tanjakan Patok atau depan rest area Patok Betul guys. Simak siapa saja lewat sini, kita simak bareng-bareng. Jangan lupa yang sudah tonton video ini langsung saja komen, dan yang belum subscribe langsung saja subscribe dan loncengnya dinyalakan. Atur dulu. Oke, kembali terpantau ke satu jenis jet bass 3 ya. Oke, kembali terpantau lagi guys. Ini kan satu jenis jet bass 2 ya. Saya kembali terpantau satu unit, ada jet bass 3 ya guys. Balik terang. Umplungnya kemutuk. Oke, kembali terpantau satu unit FRC. Wah, pelan-pelan nih guys. Family Raya. Kembali masuk lagi nih guys. Jet bass 3 masih di Family Raya. Kembali 2 unit medium. Mitra Sejati. Belakangnya masih Mitra Sejati. Oh, bukan. Oh ya. Kembali masuk lagi ini satu unit medium. Hebat. Kembali 2 unit medium lagi, jet bass 3 ya.
mobil truk tronton turun dari langit. Estimable guys. Kembali terpantau 1 unit. Medium MC2. Di belakang truk ada medium 1 unit. Siswantoro Jogja Wonosari. Belakangnya masih medium. Pamela. Kita sepil truk dulu guys. Wah, mepet kanan. Terpantau 1 unit medium. Vitavia. Kembali terpantau mata terang guys, jet bus 3 ini. Belakangnya di bawah juga. Thailand. Diesel belakangnya ini ada jet bus 3 medium. Kembali terpantau medium guys. Wonosari Legend.